E ofo alofa ma faatalofa atu i lau maimoa faafofoga i lenei taeao fou, Aso Toonai muamua o lenei masina, masina lona tolu, Mati 2022, i le tatou polokalame o le Talofa Samoa ua mafai ona tatou mafuta ai i lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Talitonu o lena ua tea i lagi le faapolo ma le faasagi. Tatou faafetaia ai le alofa ma le agalelei o le Atua e pei ona avea ai le susuga ia Sakaio Maiava ma le EFKS i Lalomauga, susuga i le faafeagaiga mo tatou ositaulaga e toto le niu i lo tatou va tapuia ma le Atua. Ia, e momoli atu ai le faafetai ma le faamalo i le susuga i le faafeagaiga, le susuga i le Tofi. Malo le tapena, malo le sauni, faafetai mo le feau o le talalelei, ia, e tapena ai le tatou malaga i lenei aso. Ia, malo lava, o le tatalo o le tatou alaata, ia, po o le EFKS TV, ia, e i ai le agalelei o le Atua i fuafuaga uma o lenei aso, aemaise foi le soifua valaauina mo le Atua ma Lana feau ma Lana talalelei. Ia, faatalofa atu i lenei taeao fou, ia, ua tatou mafuta foi i lenei taeao fou i le tatou polokalame o le Talofa Samoa, lena foi ua matala luga o upega tafailagi, ia, mo i latou e mafai ona momoli mai o latou alofaaga, ia, i si o tatou atunuu nei i Samoa, e le gata foi i lea, nisi o i totonu o si o tatou atunuu nei i Samoa, momoli alofaaga i atunuu e mamao. Faatalofa atu ai i lenei taeao fou, ia, mai lava i le Taitai o le Malo, ia, le Fofoga Fetalai ma le Ofisa o le Fono, ia, o le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo, le Sui o le Fono Sui Tofia ma lona faletua, le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta filifilia, e le gata i lea o sui usufono uma o le Falefono o si o tatou atunuu i sui faipule uma, ia ma o latou aiga. Malo le tautua i lenei vaiaso i feau ma galuega ua tatou taunuu mai foi i le faaiuga o lenei vaiaso. Malo lava le tau, malo le folau. Ia faafetai i le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, ia ua tatou taunuu mai ma le manuia i lenei Aso Toonai. Faatalofa atu ia te i latou o lo o feagai ma galuega i lenei aso, e le gata o pisinisi tumaoti, o kamupani, o faalapotopotoga, ia e le gata foi i lea o Matagaluega a le Malo. Malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Ia faafetai i le Atua i lo outou soifua tautua, ia, mo le atunuu. Ia faatalofa atu ai i nai o tatou matua tausi, o tina ma tama matutua, i latou o lo o po le fala, ia ma tapuaia le alofaiva o si o tatou atunuu, e le gata la o maota ma laoa, ia ae faapea ia mapu i Fagalele, le ai o lo o nopi ai nai o tatou tama ma tina matutua. Ia faatalofa atu i lenei taeao, malo le soifua manuia, malo le usu i lenei taeao, ia faafetai i le Atua. Ia faatalofa atu foi i auauna tofi a le Atua o lo o faafaletuia i totonu o nuu ma afioaga, ia aua le talaina o le finagalo o le Atua. Ia malo le soifua manuia i lenei taeao, faafetai tatalo, manuia le folauga a Samoa ua tatou taunuu mai ai i le masina o lona tolu i lona aso Toonai muamua. Faatalofa atu i le laulau o le Fonotele, ia, le susuga i le Taitaifono, o le susuga i le Sui Taitaifono, ia, o le Teutupe ma le Failautusi Aoao, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Faatalofa atu foi, ia, i le laulau o le au toeaina ma o latou faletua. Ae le gata foi i lea o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se ekalesia i totonu o si o tatou atunuu, ia e le gata la o le EFKS, ia o le Lotu Katoliko, o le Metotisi, Nasareta, o le Mamona, ia faapea le tele ma le anoanoai o ekalesia i totonu o si o tatou atunuu. Ia faatalofa atu i lenei taeao fou. Faatalofa le au tautua, ia e le faigofie foi la outou pitolaau, ia aua o lea ua vaavaai foi po o le a le malu taeao o lenei taeao, ia a o le fautuaga masani lava o le tatou Talofa Samoa, ia aua tatou te tagi i mea taugata, a maua lava le suati, ia ma sina fasi falao, ia sina fuamoa, ia aua le tausiga a le tama ma le tina, ia a o le fanau, ia maua lava le koko alaisa ma le alaisa faaopoopo i lenei taeao, ia aua o le Aso Toonai, ia e tapena ai mo le Aso Sa, o le Aso Sa o le aso tele, ia o le Aso Toonai lava ia o meaai mama, ia tautuana ma outou ia le gasesega o mea taumafa, ia aua le fofoga taumafa o le atunuu. Ia faatalofa atu foi ia te i latou o lo o alausu i uta i Talaloa, ia aua foi le tapenaga o le o le Sapati a le Atua taeao, o faiga toonai a taeao, ia faatalofa, ia afai o na ua toa maleifua mai lenei taeao fou, ia faatalofa atu. Ia e le faigofie, aua e i ai nisi o i latou, nisi o le au faimaumaga, ia e leai ni o latou sa, po o ni taavale foi se i tulou, ia e savavali lava i le taeao, e faaaoga le malu o le taeao, ia e savavali ai, ia faatalofa atu ia te outou, ia manuia tele outou tiute ma faiva o lenei aso, afai o lena e agai mai luga auala televavave, se i tautuana le saosaoa faatulagaina, ia e te oti i lou saosaoa, ia ae te ola i le faautauta, ia faatalofa atu ia te latou o lo o feagai ma galuega i luga auala televavave pe o taavale laupasese, ae le gata foi i lea o pasi, o loli ma taavale faapena, ia faifailemu, o lea ua tatou taunuu mai le Aso Toonai, ia o le Aso Toonai lava ia, ia na ona faamaalo lava, ia ae tapena mo le Sapati paia o le Atua le aso fou o taeao. Ia, o le a vavae foi o le tatou polokalame, o na ua matala i luga o upega tafailagi, a i ai ni ou alofaga mo le tumau o le tatou atunuu, ia, na ua tatala i luga o upega tafailagi, taliu mai, ia, faaauau le tatou mafutaga, ia, ma tolaulau atu foi ia nisi o alofaaga, ia, momoli mai o si o tatou atunuu e le gata o Samoa nei, ia faapea atunuu mamao. O nisi nei o faafiafiaga, lea ua tapena mai le susuga ia Joe, ia, e faalofilemu ai le vevesi o le mafaufau i lenei taeao, ia, afai o na e leai se malu taeao, ia, nisi nei o faafiafiaga, tatou te mafuta ai, usi mai ai lau fafo. Thank you. tasi lena o faafiafiaga faaleaganuu, ia, mai le tasi o afioaga i le motu tele i Salafai, Puapua i Salafai, ia, i le faamanatuina foi o le tutoatasi o le Malo tele i Sasae, ia, po o Tutuila, ia, momoli atu ai le faatalofa i o tatou uso i le motu i Sasae. Malo le soifua manuia, afai o lena e maua mai faasalalauga o le tatou alaata, ia, faatalofa atu i lenei taeao fou. O maua o lena e feagai tatou ma le lockdown, ia, o le fautuaga malosi lava, se i tautuana le fautuaga mai le Malo, se i tautuana le talifofoga aemaise foi o le va nonofo ai ma nisi o uso a tagata. O le mita faatulagaina, ia, ona o matauina, ia, ua maua ia tatou cases, ia, i totonu o si o tatou atunuu. Ia, faatalofa atu ai i lenei taeao fou. Faatalofa atu i le lagolago autu o le tatou polokalame, e pei ona i ai le tautua a le Uncle Johnny i Vaitele, ia, ma le aisakulisi, ia, malulu mo le fanau. Ia, faatalofa atu i lenei taeao, faatalofa atu i le Ofisa Sili ma le Faauluuluga o le Kamupani, aemaise foi o le aufaigaluega. Ia, malo le soifua manuia, malo le tautua atunuu. Ia, afai o lena e tau saili po o le a se vaiaiga o le toonai taeao, ia, aua ne i galo le aisakulisi mo le fanau. Ia, aua o le favorite lava ia o tamaiti, a leai se aisakulisi o le toonai, ia, e pei e le atoa le fiafia o le fanau. Ia, aua ne i galo mo tatou matua, afai o lena e tapena mo le toonai a taeao, ia, tautuana le se aisakulisi mo le fanau. Faatalofa atu ai i lenei taeao fou, ia, i Matagaluega a le Malo le feagai ma le galuega 24 itula i le aso ma le aso. Pei ona i ai le Matagaluega o Soifua Maloloina, ia, o Tinei Mu faapea foi ia Leoleo, le New York foi ma le latou tautua. Malo lava le soifua manuia, malo le tautua atunuu. E le faigofie foi lo outou soifua valaauina, aua o outou ia le pito i luma po o le laina pito i luma, ia, aua le oo mai o faamai, ia, ma faalavelave i totonu o si o tatou atunuu. Faamalo atu ai i Faauluuluga o Matagaluega uma, ia, aemaise foi ia Pule Sili ma Pule Sili Lagolago, ia, o le aufaigaluega, ia, malo lava le soifua manuia. Malo le folau, malo le tau, ia, faatalofa atu foi i le kamupani vaa, ia, ma le latou foi tautua i le va lea o Upolu ma Savaii, e le gata foi i lea tatou motu laiti o Apolima ma Manono, ia, malo le tautua. Ia, o matauina o le sulu matagofie o le la i lenei taeao, ia, latou o lo o malaga foi i le motu tele i Salafai, ia, talitonu o lea e lelei le tau, ia, afai o lena e fia malaga i Salafai, ia, o lea e lelei le tau, aemaise foi latou o lo o i nopiai foi i Salafai, fia malaga mai i Tumua nei, ia, lea e lelei le tau, $10 le pasese, ia, $95 le tau o le taavale, ia, o le taavale laitiiti pe 85 pe $80. Ia, faatalofa atu ai i le kamupani, ia, faatalofa atu ai i le taitai, ia, po o le kapiteni o le vaa, ia, Lady Samoa 1, 2 ma le 3. Ia, malo le soifua manuia, manuia feau ma galuega o lenei taeao. Ia, faatalofa atu ai i Faauluuluga o Matagaluega a le tatou Ekalesia, e le gata o le Ofisa o Aoga Kerisiano, ia, faapea foi le Ofisa o Tupe, ia, o le Susuga i le Failautusi ma le latou foi Ofisa, ia, o le Matagaluega o Fanua ma Eleele a le Ekalesia, e le gata foi i lea o Tina ma le latou foi tautua le Mafutaga Tina. Faatalofa atu foi i le Susuga i le Faifeau ia Aukuso ma le tautua, ia, e ala i le tatou Fale Lototusi, ia, faapea foi ia le tatou EFKS TV nei. Faatalofa atu ai i le Susuga i le Alii Pule, ia, ma le aufaigaluega a le EFKS TV. Faafetai le maimoa mai i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, faatalofa atu i fanau aoga, feagai foi ma malologa o lenei vaiaso, maea foi feau ma maea foi aoaoga o lenei vaiaso. Ia, malo lava. E le faigofie, e le faigofie le soifua aoaoina. Ia, a o tatou o lo o taoto ai le lumanai o si o tatou atunuu mo le lumanai manuia. Faatalofa atu ai i tamaitai ma alii pule o kolisi maualuluga uma le Ekalesia, e le gata foi o kolisi maualuluga i totonu o si o tatou atunuu. Ia, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ai i alii ma tamaitai faiaoga, ia, e le gata la o kolisi maualuluga, ia, faapea foi aoga aoga faataitai, a faapea foi ia aoga tulaga lua. Malo le soifua manuia, faafetai i lo outou soifua ofoina mo le aoaoina o nai a tatou fanau. Ia, e moni lava o matua le faiaoga muamua, ia ae pei o outou o lo o taoto ai le soifua aoaoina o fanau mai lava i le laitiiti seia oo ina matua. Ia, o le fanau, ia afai o lena ua maua malologa o lenei aso, ia tautuana se i fai se feau taua, se feau aoga, ia ae le i alo foi i tafoaga o lenei aso. Ia aua e i ai nisi o tatou fanau, ona o le ala ifo lava i le taeao, ia mafaufau loa i le mea e tafao ai. Ia a o le fautuaga mai le tatou polokalame i lenei taeao, ia afai o lena e malolo i lenei aso mai aoaoga, ia se i tautuana tapena ifo autafa o le fale, tae foi le otaota, ia faamama le lapisi, le gata foi lea, ia tapena le suavai mo taeao. Ia nai feau laiti, ia pei o le uluga o le ogaumu, ia sala tau, ia mea faapena, o popo, ia se i tautuana ma tatou le fanau, aua ne i tatou alausu i le tafafao, ia ae tuulafoai ia feau ma galuega nei o tatou matua. O le Aso Toonai, ia e fai ai le galuega alofa i si ou tama ma si ou tina, ia aua a fika i ai, o le vaiaso atoa lava e te malolo ai. Ia a vave foi ona oo i le fale i le Aso Gafua e tau le Aso Faraile, ia faatoa maua lea o sina feau. Ae a tuai ona tuua aoga, ia e taunuu atu lava i le fale ua afiafi, ia o lona uiga, e le aoga se feau. Ae pei o le Aso Toonai lava ia, ia fai se galuega alofa i si ou tama ma si ou tina, o la e tapuaia le alofaiva i aoaoga i le vaiaso atoa, ia tautuana ma tatou le fanau. Ia faatalofa atu ai i lenei taeao fou i kolisi faifeau i totonu o si o tatou atunuu, pei ona i ai le kolisi i Malua, ia o le kolisi i Piula, o le kolisi i Moamoa, ia faapea foi le Nasareta, ia faapea foi ia nai o tatou uso tuaoi i Kanana Fou. Malo le soifua manuia i lenei taeao. Faatalofa atu ai i susuga i alii pule ma susuga i faifeau fomai faiaoga, ia faapea foi ia aoao ma o latou faletua, mai lava le tausaga faaiuaso seia oo i le tausaga muamua. Ia malo lava le soifua manuia i lenei taeao. E le faigofie le soifua valaauina pe a e fika i ai faale-mafaufau, ia e 4 tausaga, ia aua o le tele lava o kolisi faifeau e 4 tausaga. Ia e 4 tausaga e te e motusia ai le mafutaga ma matua aemaise foi o aiga, aua e nopiai ai totonu o kolisi faifeau, ia se i tautuana le tapuaiga a aiga, ia aemaise foi o matua, aemaise foi o susuga i faafeagaiga o lo o tapuaia le alofaiva, ia a o outou i ai i totonu o kolisi faifeau, ia aua le aotauina mo le feau ma le talalelei. Susuga ia Jo, afai o la e i ai ni ta alofaaga i luga o upega tafailagi, ia manaia foi ae se i faafofoga foi le atunuu ae tolaulau atu o latou alofaaga, ia momoli mai i atunuu e mamao, aemaise foi o i inei i Samoa. Faatalofa atu ia te i latou ua maleifua mai i lenei taeao fou, ia malo le soifua manuia. Afai o lena faatoa e ala i lenei taeao, ia agalelei le Atua. Ia faatalofa atu i le susuga i le faifeau penisione malolo ia Iosia Evile, malo le soifua manuia i lenei taeao tama, faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame. O Togafau Taafulusia Solaita, talofa from California, ia malo le soifua. O lea ua lata le valu i nei si o tatou atunuu, ia ou te iloa o na e faatoa afiafi na i Amerika, ia malo le soifua manuia. O Manuel Puleiata Fuimaono, alofa atu, manuia le tautua, faafetai lava le mafuta mai i le taeao, ia manuia foi feau ma galuega o lo o alofaiva ai i na atunuu, ia manuia foi lenei aso i ona feau ma galuega. Ia o le susuga ia Molesi Sagapolutele, faatalofa atu i Las Vegas i lau susuga i le fofoga o le polokalame mo lenei taeao fou, faatalofa atu ai i le tautua le EFKS TV 2. Faafetai tautua atunuu, faamanuia le Atua i feau o lenei aso, faamanuia tapenaga mo le Aso Sa. Faafetai le mafuta mai susuga Molesi, ia e le faagaloina foi lava le tou tatalo mai o lo o manuia ai feau ma galuega a le tatou alaata. Ia, faafetai le mafuta mai luga o upega tafailagi, ia, i lenei taeao fou. Talitonu o lena e i ai nisi o tatou faasilasilaga, ia, mo le nofo silafia e si o tatou atunuu. Ia, afai o lea e faafofoga mai le susuga ia Joe, faamolemole, tatou faasilasilaga taua, mafai ona oo mai i le tatou polokalame o le Talofa Samoa, aemaise foi o sulaulama, ia mo le nofo silafia o le tatou atunuu. Ae usi mai le maimoa. Komiti a le Au Toeaina EFKS. Fonotaga fuafuaina mo le vaiaso fou, Aso Gafua, 7 o Mati agai le aso 11 Mati 2022. E faatulou atu Samoa i lau faafofogaaga, ae faasinotonu lenei faasilasilaga i sui mamalu uma o le Komiti a le Au Toeaina. I le ava ma le faaaloalo e faasilasila atu ai le polokalame faatulagaina mo fonotaga e pei ona taua i luga. Komiti o Aoaoga Kerisiano, Aso Gafua, aso 7 o Mati 2022. Komiti o Malua, Aso Lua, 8 o Mati 2022. Komiti o Mataupu Tau le Aufaigaluega, Aso Lulu, aso 9 o Mati 2022. Komiti Tele a le Au Toeaina, Aso Tofi, 10 o Mati 2022 ma le Aso Faraile 11 Mati 2022. Nofoaga e faia ai, Potu Fono, Maota Ianu Viliamu. Taimi amata, 9 i le taeao. Faamoemoe o le a momoli atu lo outou soifua ma tatou feiloai fiafia ai i le vaiaso fou o muamua i le manuia ma le filemu mai le Atua. Faafetai. Sainia, Rev. Vavatau Taufao, Failautusi Aoao EFKS. Faasilasilaga mulimuli mo aitalafu i fanua o le Malo mai le Faalapotopotoga o Eleele o Samoa. E muamua ona matou faatulou i paia o lau tapuaiga faafofoga Samoa, o le atunuu tofi ne i soli tapule i nei faasilasilaga taua, a o logologo puialii le mamalu o si o tatou atunuu o lo o nonofo aitalafu i fanua o lo tatou Malo. Tulou lava. E ao ona silafia e i latou uma o lo o nonofo aitalafu i fanua o le Malo, ua maea faasilasilaga e lua na faailoa atu ai lenei mataupu, faapea aafiaga faaletulafono e oo i ai pe a le usitaia le tatalo atu a le Faalapotopotoga mo le Faaleleia o nei Aitalafu. Ua uma foi ona faatino nisi o galuega fesoasoani faamama-avega Faalapotopotoga ona o aafiaga o tamaoaiga o Samoa ma le lalolagi i le Koviti-19. Peitai ua faatupulaia nei aitalafu i le lē tausisia o aiaiga o feagaiga na sainia mo le faamatuuina atu o nei fanua. O le faasilasilaga mulimuli lenei ina ia totogi uma a outou aitalafu. E tuuina atu le masina e tasi mai le aso o lenei faasalalauga tou te afifio mai ai e totogi uma o a outou aitalafu. E taua ona outou silafia e le se alofaga o le lē totogiina o lau aitalafu i le faamai o le Koviti-19. E le avea foi lou lē mauaina o lenei faasalalauga taua e fai ma alofaga o le lē totogia o lau aitalafu auā o lau matafaioi tausi lea i lalo o Tulafono ma aiaiga o lo o puipuia ai feagaiga na tatou sainia. Ia manatua lelei afai o le a le utagia mai lenei faasalalauga mulimuli ona faaaogaina loa lea e le Faalapotopotoga o lona malosi faaletulafono i lalo o le Faavae ma Tulafono Samoa o lo o puipuia ai nei feagaiga e faatino ai loa le muamua faasalalauina sao o outou suafa, afioaga ma le aofaiga o a outou aitalafu i luga o ala faasalalau uma o lo o avanoa i le Faalapotopotoga e pei o fale televise, leitio, o nusipepa faapea foi upega tafailagi. Lua, faamutaina lou avanoa e aunoa ma le toe logoina o oe ma toe faafoi mai i le Faalapotopotoga mo le toe faasoa atu i mamalu o le atunuu o lo o i le lisi faatalitali. Tolu, tuuina atu i le Faamasinoga lenei mataupu mo le aoina mai o a outou aitalafu. Faamolemole faafesootai mai le Ofisa i Tuanaimato mo ni mataupu e fia faamalamalama ai. Faia ma le faaaloalo tele, Faalapotopotoga o Eleele o Samoa. Faasalalauga mai le Matagaluega o le EFKS TV, Faasilasilaga Avanoa Faigaluega. Ua i ai nei ni avanoa faigaluega i le Matagaluega o le EFKS TV po o le TV2 a le EFKS i Tamaligi mo i latou uma o lo o i ai agavaa ua taua i lalo. Avanoa faigaluega, muamua, sui faasalalau, news reporter po o le news presenter. O i latou uma e talosaga mai mo lenei avanoa e tatau ona i ai agavaa nei. Muamua, poto tauave o galuega, work experience, lava le silafia faatusitala, journalist experience, lelei le gagana tusitusi ma le gagana tautala i le gagana Samoa ma le gagana faa-Peretania English, silafia le faaaogaina o masini computers ma polokalame manaomia, silafia taiala o faasalalauga, media codes, silafia taiala o faamatalaga, information codes, ia sili atu i le tasi le tausaga sa galue ai faatusitala. E. Tusipasi ma faailoga taualoa, academic, umia se tusipasi ma nisi faailoga talafeagai. I. Agavaa lautele, general qualities, matalia ma faaaloalo i le va feagai ma tagata, lelei le faigaluega ma faamaoni, malamalama i aoaoga faakerisiano faatuatuaina i so o se taimi e faatino ai galuega. O O le totogi e fua i tusipasi ma faailoga o lo o umia. Avanoa lona lua, MCR Officer. O i latou uma e fia tusi talosaga mai mo lenei avanoa e tatau ona i ai vaega nei, a Poto tauave o galuega, work experiences, ia lava le silafia ma le malamalama i vaega tau MCR, Master Control Room, lelei le faaaogaina ma le malamalamaaga i vaega faatekonolosi nei, masini, computers ma isi, polokalame o le vMix ma isi, vaega tau fesootaiga, networking, silafia ala toe faaleleia talafeagai, basic troubleshooting skills, lelei le faitauina o le faasologa o polokalama o schedule. Lua, 2 tausaga pe sili atu o galue pe sa galue ai i le matatia lava lenei. E, tusipasi ma faailoga taualoa, academic, umia, muamua se tusipasi o vaega tau computers ma polokalame, lua nisi tusipasi talafeagai. I agavaa lautele, general qualities, lelei le faitau ma le tusitusi i le Gagana Samoa ma le Faa-Peretania, silafia ala fesootaiga o galuega, work processes and procedures, silafia le taiala mo faasalalauga, media code, lelei le faigaluega ma faamaoni, malamalama i aoaoga faakerisiano, faatuatuaina e galue ai na o oe, unsupervised, i taimi faigaluega, shift work, nisi agavaa e moomia mo le fausia lelei o galuega faatino. O O le totogi e fua i tusipasi ma faailoga taualoa. Mea moomia mo le talosaga, se tusi talosaga, faailoa manino le avanoa o lo o talosaga ai, talaaga o galuega, resume, tusipasi o aoga sa aoaoina ai, certificates, tusi faamaonia o galuega sa galue ai, work references, tusi faamaonia mai le faafeagaiga o lo o tautua lotu ai, character references. Faagataina tusi talosaga i le aso Faraile, aso 4 o Mati 2022 i le 4 i le afiafi. Faatoa tusi uma talosaga, pule le FKS TV Tamaligi, Apia. Nisi faamatalaga faafesootai numera 28131 po o le imeli tvfks@gmail.com. Sainia Reverend Vavatau Taufao, Failautusi Aoao. Ofisa Failautusi Aoao, Avanoa Faigaluega. Ua i ai nei avanoa faigaluega mo le Ofisa o Maota Mau Totogi o le EFKS i le Maota Ioane Viliamu i Tamaligi. Muamua, e manaomia se tamaitai teufale e faamaoni ma galue malosi. Lua, e manaomia foi se alii ave loli teufale ia i ai se laisene ave loli ma ia 3 i le 5 tausaga talu ona ia faafoea lea ituaiga taavale. O le totogi e fuafua i le agavaa ma le poto masani. E fautuaina talosaga uma ia tauaao mai faatasi ma faamatalaga o le soifuaga aoga ma galuega sa faigaluega ai. Tusi mai lau faifeau e lagolagoina ai lau talosaga. E tapunia uma tusi talosaga i le aso Faraile 11 o Mati 2022 i le itula e 12 i le aoauli. Faamolemole faatoa tusi uma mai tusi talosaga i le Failautusi Aoao EFKS, Maota Ioane Viliamu, Fogafale 5, Tamaligi, Apia. Faafetai. Sainia Reverend Vavatau Taufao, Failautusi Aoao. O le a tafai ma ape ia e pei o le tala i le tamaloa na liufatu i eleele o le Alataua, o ou paia faale-atunuu, o ou mamalu faale-Malo, ae matua le tuu i paia faale-Talalelei, aua e alalasi tupua ma ou malae, ne i titi le au Samoa ona faitauina lea o le talitalimalama nai tautai sau. O le mau a le atunuu, o oe o le atunuu tofi e le o se atunuu taliola, ma e tumau lava e oo i le faavavau, o ou mamalu ma faiga, tulou ia. Ae ua malaga le manu sa tupapa, ma o matou laasia lau o le fo, a o ala le mafua i lau maimoaga ma le faasauga. E fofoga suli ma feoi o le suafa Fuiava iliili o Tautaisau i le afioaga o Falelima i Savaii, i le afifio o Tapaau ma le nofoaga o Faalupea, alaalatai le fofoga o Papa lau fetalaiga Folasa, mamalu mai Tamafaiga ma le mamalu i le Alataua. O le a faia le feiloaiga a lo tatou aiga i Tautaisau i le maota e afio ai Fuiava Iliili i le aso 18 o Aperila, o le aso Gafua lea, ma o le aso malolo o le Eseta i le taeao i le itula e 10 i le taeao. Ua ae se tofa i matai o lo o tausia le aiga, ua tatau ona tatou feiloai ma saili nisi e tausoa le tausiga o le aiga e. e ala i nisi matai fou. O le a le avea lou le auai ma ala o le a toloa ai se finagalo e autasi i ai suli ma feoi, aemaise o se tofa matai o lo o tausia le aiga. Mo se fesili e fia manino ma malamalama atili ai i lea feiloaiga, e avanoa lava ona e fesootai mai i le telefoni 779 4449. Faafetai, Fuiava Iliili Ropati ma matai o lo o tausia le aiga i Falelima. Faasilasilaga ma le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa, Ofisa o Aoga, Avanoa toe faasalalau. Muamua, Pule Aoga Kolisi o Leulumoega Fou. Lua, Faiaoga Aoga Matata Eseese Salelologa i le Carpentry and Joinery, Tourism and Hospitality. Tolu, Faiaoga Aoga Tusiata ma le Falemataaga i le Communication English in Fine Arts and Arts History. Fa, Faiaoga Kolisi o Tuasivi i le General and Pure Science. Lima, Faiaoga Kolisi o Leulumoega Fou i le English and History. Ono, Faiaoga Kolisi o Malua Fou Food Textile and Technology. Fitu, Avanoa Faigaluega Kolisi o Pauta. Muamua, Faiaoga General and Pure Science. Lua, Teufanua. Tolu, Leoleopō. O faamatalaga mo avanoa faigaluega, job description, faafesootai le Ofisa o Aoga EFKS, telefoni 2414 extension 36 37 38. E lē toe talosaga i latou sa talosaga muamua mai. O vaega taua mo tusi talosaga tuuina mai. Tusi talosaga mo le avanoa faigaluega. Lua, faamatalaga soifua aoaoina ma galuega, CV. Tolu, tusi pasi ma faailoga ua faamaonia. Fa, tusi faamaonia mai le faifeau ma isi. Faatuatusi mo tusi talosaga, Faatonu Aoga EFKS, Fogafalefa, Maota Ioane Viliamu, Tamaligi, Apia. Tapunia tusi talosaga Aso Faraile 11 o Mati 2022 i le afa o le 4 i le afiafi. Faafetai, Faatonu Aoga EFKS. O nisi na o faasilasilaga mo le nofo silafia o le tatou atunuu pei ona i ai avanoa faigaluega mai le Ekalesia, ia faapea foi o le Ofisa o le Samoa Land ma le latou foi auaunaga, ia ma le latou lapataiga mo le nofo silafia o le tatou atunuu. Nisi o latou o lo o aitalafu i fanua o le Malo, ia o fautuaga na mai le tatou Ofisa, ia ma nisi o avanoa faigaluega, e le gata la o faiaoga faapea foi ia galuega teufanua ma galuega faapena, ia o lo o maua i le tatou Ekalesia. Ia afai o na e tau saili se galuega, ia fai lau tusi apalai, ia faapea foi le tusi mai le faifeau, ia o lau CV, ia po o le talaaga foi o le soifua, ia ona faatoa tusi mai lea i le tatou i le Fogafaleono. Faapea foi le tatou alaata o lo o i ai avanoa faigaluega e pei o le MCR faapea foi le News ma teine ma tama faasalalau, ia o lo o maua avanoa i le tatou alaata. Ia pei ona maua i le tatou faasilasilaga, ia e faatoa tusi uma mai i le tatou ofisa. O lenei aso ma fuafuaga, ia e manaomia lava le vaaiga i le tala o le tau. O lea maua atu foi o lea ua maua le tatou tala o le tau i lenei taeao, ia mo le nofo silafia o le tatou atunuu, a o tapena ai feau ma galuega o lenei aso. Ia aua o le isi, ia e fai ma faalogo lava i le tala o le tau. A sau le tala o le tau e timu, ia o le alaisa taeao. Ae a sau e lagi lelei, ia ona tapena lea o le suavai mo taeao. Ia ae o le Aso Sa lava ia, e tatau ona tapena le suavai. E tatau ona tapena lelei le suavai aua le toonai i le pe a maea ia sauniga lotu. O le tatou tala lenei o le tau, faamauina i le itula e 5:30 i le taeao nei, Aso Toonai 5 o Mati 2022. Uiga o le tau. O au sua savili o le Vaitoelau o lo o ufitia ai pea Samoa, ma o le a aafia ai le atunuu i ao ma nai timu i nisi o taimi. Ma Upolu lava ia, e auaoa i nisi o taimi ma toulu vavasolo ai e timu, e ono mamafa ae pupuu faapea nai uila ma faititili. Mo le aso lava ia lea. Mo Savaii, mo le aso, e auaoa i nisi o taimi ma toulu vavasolo ai timu e ono mamafa ae pupuu. Mo le Aso Sa ma le Aso Gafua, mo Upolu, o le a toulu vavasolo ai timu i taimi o le aoauli. Mo Savaii, le Aso Sa ma le Aso Gafua, o le a toulu vavasolo ai timu i taimi o le aoauli. o la e tutusa lava le tala o le tau nei ma taeao mo Savaii ma Upolu. Ia, o le tala i le gataifale, Tala le tau mo le gataifale. Vaaiga o le uiga o le tau, o au savili o le Vaitoelau o lo o aafia ai pea le gataifale agai agai ogasami o Samoa. Vaaiga i gataifale i Matu mo le aso o le a agi le Vaitoelau savili mai Matu i Sasae e 15 i le 25 kilomita i le itula, o galu e 1.5 i le 2 mita. Ia, mo le Aso Sa, o le a agi le Vaitoelau savili mai Matu i Sasae e 15 i le 25 kilomita i le itula, o galu e 1.5 i le 2 mita. Vaaiga i gataifale i Saute mo le aso, o le a agi le Vaitoelau savili mai Matu i Sasae 15 i le 25 kilomita i le itula, o galu e 1.5 i le 2 mita. Mo le Aso Sa, o le a agi le Vaitoelau savili mai Matu i Sasae e 15 i le 25 kilomita i le itula, o galu e 1.5 i le 2 mita. O le a toe maua le isi tala o le tau mo le gataifale faapea foi ia vaaiga o le tau i le itula e 11:30 i le taeao nei, Aso Toonai. Ia, e momoli atu ai le faatalofa foi i le Ofisa o Vaai Tau ma le latou foi tautua. Ia, e le faigofie o le matautuina o le tala o le tau mo si o tatou atunuu e nofo tapena ai foi le atunuu aemaise lava ia lenei vaitau, ia, i le tele o lologa ma timuga aemaise foi o mala faalenatura, ia ua aafia ai nisi o atunuu i fafo. Ia, momoli atu ai le faatalofa ma le faamalo i lenei taeao i le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega o le Ofisa, ia faapea foi i latou o lo o galulue. Malo lava le galulue i le ao ma le po, ia aua foi le tala o le tau, ia mo le nofo silafia o le tatou atunuu. Latou o tapena i feau ma galuega o lenei aso, ia, e i ai le agalelei o le Atua, afai o lena e agai mai i luga aualatetele vave, ia se i faifailemu lou sa, aua e te naunau i le saosaoa, aua e te naunau e vave ona e oo, ae ia tausi le filemu, ia ma tausi le saogalemu o si o tatou atunuu. To i ai nisi o ta alofaaga i luga o upega tafailagi, a o le i faaiuina le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, mo le tapena ai o le Sapati Paia o le Atua taeao, momoli atu ai alofaaga i susuga i faafeagaiga, ia, mo le tapenaina o le upu folafola a le Atua. Ia, e i ai le agalelei o le Atua, ia tapena faaleagaga foi o tatou tagata, ia, aua le feau o le talalelei ma tapena ai ia susuga i faafeagaiga mo le aso fou o taeao. Ia, o le aufaipese, o susuga ia Asafo ma taitai pese, ia, se i tautuana tatou pese nai le afiafi, tapena lelei, ia, aua e mafai e le pese ona lauga, e le mafai e le lauga ona pese. O lona uiga, e le itiiti le taua o la outou foi tapenaga. Ia, o taaloga foi o le a feagai ai ma le atunuu i lenei aso, nisi o itumalo o lo o feagai ma taaloga, ia, aemaise lava le taaloga o le lakapi, ia, se i tautuana, aua ne i avea o se mea e tutupu ai ia ni misa ma ni tulaga faapena, a ia avea ma mea o se taleni e mafai ona tatou saili ai se manuia mo nai o tatou aiga. Ia, o latou o lo o aga mai i feau ma galuega o lenei taeao, aemaise foi latou o lo o maea feau ma galuega o le po anapo, ia, faafetai, malo le tautua, malo le onosai. Ia, o le Ia, o lea e matau atu, ia, e le o i ai ni tatou alofaaga i lenei taeao. Ia, ou te manatu ona o le tatou taimi faatulagaina. Ia, e i ai le tatou pese lea na molimanao mai ai se tasi o tatou paaga, ia, o lea o le a faaiuina atu ai le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, ae faafetai tele lava le mafuta mai, ia, i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, ia manuia tele feau ma galuega o lenei aso. Faafetai i le tatou lagolago autu, le Uncle Johnny, ma le latou foi tautua, le lagolagoina o le tatou polokalame ua mafai ona uiina tuusao atu ai le tatou polokalame i maota ma laoa. E le gata foi i lea, o luga o upega tafailagi mo le maimoa faafofoga mai o tatou paaga i atunuu mamao. Ae o lenei taeao fou, ia manuia tele feau ma galuega o le a alo ai le tatou atunuu. Ia se i tautuana le saogalemu, o le fautuaga malosi lava lena a le tatou polokalame, ia mai matou nei i le tatou alaata, se i tautuana le saogalemu, aua te naunau i le saoasaoa. Ia manuia tele feau ma galuega o lenei aso. O le pese lea o le a faaiuina atu ai le tatou polokalame i lenei taeao, o le pese lea mai le Teuila Band Live, o le pese o le toe foi mai Samoa. E momoli atu ai alofaaga i nai ou aiga uma i totonu o Samoa nei, ia faapea foi le nai ou matua, si au fanau, ia lou toalua mai i latou uma o mafuta mai, ia o uo ma paaga i atunuu e mamao, ia o le pese nei e alofa atu ai ma outou, manatua mai matou i inei i Samoa, ia ae manuia tele feau ma galuega o lenei aso. Mai ia au nei, ia ma le tautua a le EFKS TV, tofa soifua. Ou te fia talanoa i tagata Samoa i Ausetalia ma Niu Sila. Ua tou faasea mai Samoa i tupe lafo mai i tou aiga. E ofo le agaga, suiga o le olaga, galo ai le mativa le amataga. E tufi popo ma ave e fua, aua se eleni a nai matua. Se Samoa, toe foi mai pe afai o lena. Ua tofa se ua leai se aoga, ua toe feau mea uma. Na tatou mavae i loe mata o le tai.